Tripura People Foundation ni bekhaktai Phatar Hasteo samung khlaina thangai langma chonai rokni bagwi kaisa khama panda khayakeba srado Khlaijak nani thangai tongo phia kokmani bisingtei kokrosar kha joto Thwinai nukungni bekhaktai khama panda khlaina ni bagwi kaisa mangpli hornani bagwi tei logio 500 hai rangmari hornani bagwi kokchar kha Tripura People Foundation ni Director Dinesh Deporma tamhani sakasini mangpli ni bekhaktai khanai naidi Kulungka tak song khaklai jo tano kahano tongbanya hame tini kaisa kok no announcement khajane ni ang tini video samani si tini jong Tripura People Foundation iti 18 June tini tarik 18 June no jong wansuk laikha je tini jora tei je sing thi romani mang thi romani je thui thangnai borok rok ni bumung tei kaisa pindan khailene kaisa shot khainai hene jong wansuka so ang koyo chini Tripura sa ta ko buk so no Norok je tabuk jorate Tripura People Foundation tei je norok ni borok ni mangketi tlangmani borok ni bumung jotono bumung itu khlaioi sang kaisa pindan khlainai kaisa shot khlainai i borok ni atma ba borok ni phala kaisa kesang khe parna neng khungnei tamni ke bangma cases tongo je natural death unnatural death ko tongo baksa rugi nei thika baksa accident nei thika baksa suicide lai thika ama hairok ni jotto case na tui chungwan suka ki e kaisa rituals nango kaisa rituals in khlai lainai chuni Tripura sarok ni bagai si sin khlai gan ke ba tini jora tu je chi ei thangnai rok ni bumung tui chung kaisa pindan khainai pro lu phainai saptawo haipono chuni yago funds ni khuri ni bagai chungbo age baro gi mai ni tongkha haine bagai ang koina mu chungo jotto je tabuk jora se chini yang pe je chuba summan mai Hyderabad thung Kerala thung Bangalore thung Chennai ni phan thung ba je se jaga ni phan thung norok Tripura People Foundation ni tioi jodi norok ni borok thei thangnai ni mang thei klang thainio chuba summan jak tang ke ang specially borok ni family nang ko nyamu chungo norok phana kisa donation lai din norok ni bisani bumung tei ba norok ni donai dar ni bumung tei je thei thangnai ge sing ki romani borne bumung tei kisa misa pon donation le jono 500 jono 1000 ge se pon donation rohor ka anke norok donation rohore bumung rohore re thanga benai no kamung nai chung jotto ni bumung tei no pindan khlainai ba kaisa shraddha khlaisinai jotto thei thangnai rok ni phala mukti nani tui so o mukti ni pujana chungro lainai Tripura People Foundation ni tei khainai saptawo Butino Khlaimania but some date fix Khlaimania ko tam ninge chini ko double funds kri chusung koyo jotono no lukurong chung koina mu chung je no rok kisa chuba bai di chino funds ro habai di ba donate khlaibai di chini o samung kam thani bagai je thai thanai rok no mukti rani bagai ba thai thanai rok no chung mu na ragai pindan ba shraddha thani bagai asano Tukarno kulumka kha khlaio jotono bujiu no hanai enje tini jorati mang ko diro hajak nai borok ni family borok bo bus kang of hai borok ni je thei thanai borok ni bumung tui kisa misa donation ro kulumka ambai